Helo a chroeso I bodlediad Sgwrs, lle dwi, Jess Davies, yn sgwrsio efo myfyrwyr, cwnselwyr a phobl adnabyddus am bynciau sy'n berthnasol iddyn nhw, eu lles a iechyd meddwl. Ym mhob pennod, yn ni'n canolbwyntio ar bwnc gwahanol, yn trafod pob math o bethau, o hynna'n ofel I ymdopi gyda newid, ac yn trafod profiadau yn onest ac agored. Rydyn ni'n gwneud hynny yng nghwmni cwnselwyr amrywiol, fel ei bod wrth law I roi arweiniad a gwybodaeth. Yn ymuno yn y drafodaeth hefyd, mae nifer o leisiau cyfarwydd o fyd y podlediadau a chryfyngau Cymraeg, a rhai sy'n dylanwadu'n bositif, drwy rannu profiadau gonest ar-lein neu ar bapur. Y bwriad yw rhannu profiad, rhannu'r baich, rhannu cyngor a rhannu gobaith. Mae croeso felly I chi ymuno yn y sgwrs. Yn y bennod hon, yn ni'n siarad am procrastination, neu procrastinadu. Yn trafod mae Elliw o Mhrifysgol Aberystwyth, y cyflwynydd Molly Palmer a Sara Childs, cwnselwr Mhrifysgol Aberystwyth. Croeso cynnes I chi gyd. Helo, shwmae. Helo. Dwi really yn edrych mlaen i'r sgwrs yma, achos mae gen I lot o meddyliau a lot o pethau I dweud amdano procrastination. Felly nawn ni just dechrau gyda cyflwyniad bach. Gyda chi, please, Elliw. Helo, enw fi di Elliw Mae'r. Dwi yn fyriwr blwyddyn cyntaf ym Mhrifysgol Aberystwyth. Amazing. A Molly Palmer, gallech chi cyflwyno chi'n, please. Fi di Molly Palmer. Dwi'n DJ a chyflwynrai radio a theledu. A Sara, gallech chi cyflwyno chi'n? Shwmae, enw fi yw Sara Childs a fi di un o'r cwnselwyr sydd yn gweithio ym Mhrifysgol Aberystwyth. Wel, mae'n lush I cael cwmni chi gyd. Fi'n gwybod ni'n mynd I cael sgwrs really diddorol. A na I dechrau gyda chi, Sara, os mae hwnna'n iawn. Beth yn union ydy procrastinadu neu procrastination a pham ydy yn bwysig trafod y pwnc yma? Wel, mae procrastinadu jyst yn rhywbeth ni'n gweld, ni'n gweld llawer ohono fe yn ein adran ni, so mae hwn yn rhywbeth sydd yn dueddol o ddod I fyny o gwmpas amser pan mae pobl yn paratoi am aroliadau, hwnna di'r brif amser a hefyd pan mae'r asesiadau dod I fyny, so mae'n broblem really, yn broblem fawr yn y brifysgol I lawer iawn o bobl sy'n ni'n gweud. Ie, a Elliw, na I troi ato chi fel myfyrwyr. Ydy y pwnc yma rhywbeth sydd yn berthnasol I chi? Beth yw profiad ti gyda procrastination? Heb os mae'n berthnasol I fi, a dwi ddim yn meddwl mod I rioed I ddod o draws myfyriwr sydd ddim yn profi procrastination. Pa mor ofnadwy mae'n swnio, mae o mor hawdd I wneud, a ti'n mynd sylwi tan ar ôl iddo ddigwydd, so ti beth I gwybod pryd I fynd fatha, iawn, mae'n amser I fi symud ymlaen, achos ti di gwastio llwyth dwrnod chdi wneud rhywbeth di angen mewn ffordd. Ie, so beth ydy procrastination yn edrych fel I ti yn lun â byd prifysgol, byd fel student? Wel, os dwi'n bod yn holl onest, dwi'n mynd yn ôl I blwyddyn 11 hyd yn oed. Pan o'n i'n neud yn hygau, o'n i'n berson ofnadwy o brysur, so oedd gennau llwythio bynciau, oedd gennau aroliadau ar gyfer, ond hefyd o'n i'n gwneud llwyth o stwff tu allan i'r ysgol, so o'n i'n aelod o Theatr Fachu yn Gefni, aelod o Clwb Ffermwyr Ifanc Bodedern, ac o'n i'n gwneud stwff efo'r Young Farmers ar draws i'r Fôn, so oedd gennau gymaint o stwff I wneud, oedd gennau amser I fynd a scrollio ar ffôn neu pwsiad stwff, achos o'n i fatha bod gennau schedule really tin. Wedyn nath lefel A ddod, lle oedd gennau llai o bynciau I studio I, ond o hynna yn golygu bod fi'n cymryd o'n fwy hefo y ffermwyr ifanc, so nes I ddod yn ysgrifennydd y ffermwyr ifanc, ag ysgrifennydd fforwm ieuenctid yn Ynys Môn. Felly, o'n i'n gwneud siŵr bod fi'n adio fwy o waith mwyn yn siŵr bod gennau'r tight schedule na eto. Ond wedyn dwi wedi dod I brifysgol, lle mae ffermwyr ifanc fi dal yn Sir Fôn, fedrai'n bod yn rhan o hynny. Dwi'n gwneud 2 bwnc neu cydanrydedd, so mae faint o amser sbar sgennau, mae o'n masif, dwi rioed wedi profi cael fatha gymaint amser sbar, so mae'n golygu, dwi'n mwyn gwybod be I wneud efo fo, so dwi'n just yn eistedd ar y ffôn. Ie, mae hwnna'n really diddorol actually, achos falle dyn ni'n meddwl amdano procrastination fel mae rhywun mor brysur, ni just yn trio osgoi neu rhywbeth, ond actually, ie, mae yna amser, dych chi efo amser sbar na, a wedyn mae fe just mor galed I dechrau rhywbeth newydd. So, Molly, beth ydy profiad chi gyda procrastination? Mae hon yn cwestiwn enfawr. So, fi wastad di diodd efo procrastination. Ers o'n i'n ifanc,
o'n i ymreiddiol yn meddwl fy mod i jyst yn diog, a o'n i jyst ddim eisiau wneud gwaith, neu ddim eisiau wneud y tasgau oedd genna i. Ond wrth i fi tyfu lan a dod yn oedolyn, fi wir wedi sylweddoli falle mae fe actually i fi yn bersonol yn problem neurological. Nawr fi'n gweithio yn llawrydd, so mae pob swydd fi'n neud yn llawrydd, dydw i ddim yn gweithio i unrhyw'n rili, fi'n gweithio i lot fawr o bobl. A'r problem gyda hynna yw, fi yw bos fy hunain nawr. sy'n rhywbeth fi byth di profi. A achos hynny, a mae arian ar y lein nawr. Mae'r effaith o procrastination nawr i fi yn fwy nag erioed. Fel wedi si, o'n i wastad yn meddwl o'n i jyst yn diog. A fi nawr yn deall taw nid hynny yw'r sefyllfa. A fi wedi colli gwaith achos fi wedi procrastinadio pan mae 5 munud sbar gyda fi ar y ffôn. Fi jyst yn ffindo unrhyw fath o esgus really i beidio wneud y gwaith sydd gyda fi. A dyna, nes i gwrdd â cwpl o pobl dros y 2 flwyddyn diwethaf, menywod actually, ac o'n nhw'n edrych arna i, ac o'n nhw fel, fi'n meddwl bod ADHD gyda ti, ac ers i rywun gweud hynna wrtho fi wedi bod yn neud bach o ymchwil a sylweddoli taw procrastination yn rhan enfawr o ADHD hefyd yn enwedig yn fenywod. So, mae hi wedi bod yn rhan enfawr o fy mywyd i. Mae hi wedi ddinistrio lot o bethau i fi. A fi ddim yn sylweddoli, fi ddim yn meddwl bod pobl yn sylweddoli pa mor ddifrifol mae procrastination yn gallu bod yn dy fywyd i. Ond mae fe'n rhywbeth fi dal yn profi pob dydd. Mae fe'n anodd, ti'n modd? Mae fe yn really anodd. Mae fe'n rhywbeth fi'n profi hefyd ers ni yn ysgol, lle o'n i just ddim yn neud gwaith tan yr amser olaf, yn wedig yn Mhrifysgol fel myfyrwyr. O'n i wastad just yn gadael am yr literally eiliad ola, doing all-nighters, mynd i'r siop, getting all the snacks in, the Red Bull in, a wedyn rhoi gwaith mewn literally yn y bore. A nawr, fi just wedi gorffen sgrifennu llyfr, ac oh my gosh, o'n i efo blwyddyn i sgrifennu fe, a wedyn fi wedi sgrifennu 100,000 words basically mewn 4 mis, achos ni just wedi aros tan yr munud olaf. So fi byth yn dysgu amdano y ffaith bod fi'n gwybod fi'n procrastinadu, ond fi just ddim gallu cael yr wmff na i actually just neud y gwaith tan mae rhaid i fi neud e, does dim kind of option arall. So, Sara, ydy hwnna rhywbeth dych chi'n weld lot yn dy gwaith yn lun â pobl yn struggle efo hwn? Yn sicr, mae y broblem i lot o bobl ydy'r inertia yma mewn ffordd. So, dyn ni i gyd eich mewn ystad yma o inertia a gorfod cychwyn rhywbeth ydy'r peth mwyaf anodd. Beth ydyn ni'n ffindo, unwaith mae pobl wedi cychwyn ar rhywbeth, mae fe'n iawn, maen nhw'n gallu wedi mynd ar y trywydd yna, ond mae'r fath o, mae fel mynydd wyt ti'n gorfod goroesi gynta cyn bod ti ar y trywydd iawn, a hwnna di'r peth mwyaf anodd, a beth sy'n digwydd wrth gwrs ydy i bobl pan mae'n rhywbeth maen nhw'n gorfod neud, mae'r teimladau yma, maen nhw ddim awydd neud so mae'r fath o aversive feelings, mae'r aversion yma i gychwyn y peth, mae hwnna'n ddigon i stopio pobl rhag ddechrau. So a wedyn chi'n cael fel, chi'n boddi yn yr adrenaline yma, achos chi'n teimlo'n stres, a wedyn mae'r executive function i gyd yn mynd offline, so chi ddim yn gallu cychwyn ar y gwaith, a wedyn chi just fath o yn y swp mawr o hormonau, a wedyn ddim yn gallu meddwl yn iawn, a ddim yn gallu ffindo ffordd mas o'r broblem. So beth ydw i'n trial siarad y bobl yn beth ydy trial fath o ail-reguleiddio really, i ddod ar hormonau na i lawr ar lefelau o stres na i lawr fel bod pobl yn gallu cychwyn. Ond mae lot o dechnegau sydd yn gweithio'n rai bobl, ond mae yna dechnegau, ond fath o y cam cyntaf fath o yw adnabod taw dyna beth sydd yn mynd ymlaen, a dim bod chi'n ddiog, ond mae yna rhywbeth, mae yna deimladau cryf o dan yr arwyneb yn mynd ymlaen yn eich corff chi. Mae hwnna'n rhywbeth really bwysig actually, achos ni wastad yn teimlo'n euog fi'n meddwl, neu teimlo'n diog bod ni ddim yn neud gwaith, a wedyn ni'n kind of rhoi pwysau ar ein hunan. Ond actually, fel chi'n dweud, mae lot yn mynd ymlaen with hormones a dopamine a gyd o hwnna, dim just y ffaith bod ni just yn bach yn diog a dim yn neud y gwaith. Felly, elliw, beth ydy procrastination yn edrych fel i ti? Pa fath o pethau wyt ti'n neud i ysgoi neud dy gwaith neu neud yr tasg sydd rhaid i chi neud? Dwi'n mynd i swnio eitha henain yn dy hyn wan, ond mae'r ffôn yn lethal.
as in, mae o yn rhywbeth mor peryg. Pa mor hawdd ydi o i afal yn ffôn fi a just mynd i ryw fath o fyd gwahanol yn rhywbeth, mae'n scary. Ond dwi'n meddwl, ar un adag, fatha da chi wedi gyfeirio ato fo, mae stres yn rhywbeth sy'n cyd-fynd yn fawr efo fo. Ond pan o'n i'n teimlo dan straen, fyswn ni wastad yn troi as ffôn fi mwyn cael yr escape na. So, adag yna, oedd o'n rhywbeth, oedd yn weddol llesiol i fi. Dyna sut o'n i'n delio efo pethau. Ond rwan, mae wedi cyrraedd y man eithafol lle dwi prin yn medru cael dwi ffwrdd yno fo. Mae'n mynd yn ôl at fatha, dwi wedi cael plentyndod ofnadwy o brysur. Swn i'n neud rhywbeth i gael hynna nôl, just mwyn i fi beidio cael cyfle i fod ar ffôn fi. Yeah, wel, Molly, ydy hwn rhywbeth dych chi wedi profi yn troi'r ffôn i procrastinadu? Yn sicr, fel oedd Elliw yn gweud, mae'r ffôn yn lethal. A achos, fel oedd Elliw yn gweud, mae fe fyna, ti'n jyst gallu pigo fe lan, mae fe literally fyna. Pam bys fi yn mynd i golchi llestri, neu golchi dillad, neu wneud bach o waith, pan fi literally yn gallu pigo ffôn fi lan a just mynd ar TikTok. Achos mae yna dopamine hit yna, mae yna reward yna hefyd, mae'n addictive, a mae fe just yn cilch. Da chi'n mynd o gwmpas mewn cylchoedd. A'r problem yw, weithio fi'n procrastinadio achos fi'n gwybod bod y tasg dwi angen wneud yn mynd i achosi stres i fi. Ond fi hefyd yn ymwybodol o'r ffaith bod fi hefyd yn mynd i teimlo stres os fi ddim yn wneud y tasg ac yn procrastinadio, so fi'n mynd i teimlo stres. Either way, ond mae fe jyst yn convinso dy hun bod ti'n mynd i teimlo llai o stres. A ti dal yn mynd i cael y teimlad yna o reward trwy wneud y tasg, ond mae fe'n mynd i cymryd mwy o amser i deimlo'r y dopamine hit yna o gorffen tasg. I fi, mynd ar y ffôn yw un o'r problemau mwyaf sydd genna i. A dyna reswm pam nes i ddileu TikTok oddi ar ffôn fi tua mis yn ôl. Fi'n gwybod mae Jess yn edrych arna i fel, oh my gosh. Yna, fi'n gwybod, ond mae rhaid i fi gweud yn barod, fi wir wedi teimlo yn well yn barod. Fi dal yn gallu mynd ar reels ar Insta os fi wir angen y repeated, yr ymddygiad ailadrodd yno, thumb fi'n mynd fel yna i gael y hit yna. Ond ffôn, absolutely lethal. Mae fe just y sgrolio. Ac Sara, ydy hwn rhywbeth dych chi'n weld pobl yn struggle efo yn defnyddio'r ffôn fel ffordd o wneud procrastination? Wrth gwrs, achos mae ffôn mewn ffordd, mae'n eich camarwen chi, chi'n tymlo bod chi'n neud rhywbeth i fod yn productive i chi. Chi'n fath o neud y tasg bach, yn enwedig os chi'n ennill eich arian trwy gweithio ar cyfryngau cymdeithasol hefyd. So mae'n teimlo na fi yn neud rhywbeth, ond wrth gwrs, mae gyda chi falle 5 munud o wneud pethau defnyddiol, ac wedyn erbyn bod awr wedi mynd hibo, chi wedi hen anghofio pam oeddech chi wedi mynd ar y ffôn. So fi'n credu bod e'n rhoi'r, mae fe'n seductive iawn, mae'n rhoi'r dopamine hit na i chi, chi'n twmlo bod fi'n neud rhywbeth, mae'n ffordd o ddianc really, rhag y pethau sydd yn rhoi mwy o foddhad i chi yn yr hir dymor, ond wrth gwrs yn y tymor byr, dyw e ddim yn rhoi'r un hit na i chi, so mae angen, fel ni'n gweud, dod dros yr inertia yma, a fel oedd Elliw yn gweud, chi'n eistedd lawr, chi yn eich gwely, falle bod chi ddim wedi symud trwy'r dydd, neu am cwpl o oriau, so mae'n anodd wedyn taclo rhywbeth anodd. So falle fel cam cyntaf, fyddwn ni'n meddwl am wneud rhywbeth chydig bach yn haws sydd yn golygu symud, fath o codi o'r gwely, rhoi sgidiau ymlaen, just mynd allan o'r tŷ, lawr i'r siop i moyn rhywbeth, neu rhywbeth i dechrau symud, rhoi dillad gwaith ymlaen, mwyn mynd mewn i'r maint, so fi'n mynd i wneud rhywbeth nawr sydd yn fwy cynhyrchiol yn hytrach na just estyn am y ffôn, ond yn sicr, mae'n rili anodd, a mae angen meddwl o flaen llawr, really, sut ydw i yn mynd i daclo hwn, achos heb fod chi'n ymwybodol bod hwn yn broblem, eich chi ddim mae'n mynd i fod yn parhau i fod yn broblem. So, Molly, pa fath o tactics oedd ti'n defnyddio i trio ysgoi procrastination trwy'r amser? Wel, o'n i'n gobeithio cael bach o tips gan y pobl yn y galwad yma. Cobe, Jess, mae fe just... top tip fi, genuine, yw just cyfri lawr o ddeg, saico dy hun yn lan, a just wneud e.
os o'n i ddim yn neud hynny, byddai byth yn neud e, like, wir byddai byth yn neud e. Mae hwnna gallu teimlo fel rhywbeth really galed i wneud jyst y pethau dydd i dydd. Ac Sara, troi ato chi, ydy hwn yn rhywbeth ydych chi weld? Dim just pobl yn stryglo efo pethau falle really fawr fel sgrifennu essay yn prifysgol, ond actually just y pethau bach dydd i dydd. Ie, wrth gwrs. Ie, o'n i'n meddwl ddim bwysig i ddweud, really, achos mae Molly wedi cyfeirio at ADHD. So mae hwnna yn amlwg, mae hwnna'n rhan mawr o ADHD, ydy procrastination ydy un o'r prif rhinweddau, really, o ADHD. So, os ych chi'n fyfyrwyr, gallwch chi gael mwy o help yn y brifysgol os oes gyda chi diagnosis o ADHD, mae chi'n gallu cael mynediad at diwtor sydd yn gallu gweld chi unwaith yr wythnos. Mae hwnna'n gallu bod yn hynod ddefnyddiol achos maen nhw'n gallu helpu chi dorri pethau lawr. They hold you accountable, sa'n gwybod dweud hwnna'n Gymraeg. Ond y ffaith bod rhywun yna bob wythnos yn gofyn, wel, sut ydych chi wedi roi mlaen dan plannu, mae hwnna'n hynod bwysig i fath o annog pobl i gwblhau gwaith. Ond mae rhan fwyaf, sy'n ni'n gweud bod ni gyd, really, yn dioddau o procrastination i raddau. So mae hwnna yn rhywbeth, mae'n fath o sgil bywyd yn ni'n gorfod dysgu yn y byd sydd ohoni yn dyfe gyda'r holl gyfryngau cymdeithasol yma. Mae rhaid ni ddysgu ffyrdd o ymdopi gyda hynna. Ni'n sôn os yn byti, beth o'ch chi'n gweud 5-second rule, ni'n sôn yn byti y Pomodoro technique, chi'n gwybod lle chi'n Wel, mae wedi dod o enw, oedd gyda'r dyn yma, timer yn edrych fel tomato, fi'n credu nath dath yr enw o yn America. So, chi'n rhoi eich timer ymlaen am gweud 15 munud, a wedyn chi'n dweud, reit, am y 10 munud yma, neu 15 munud yma, dwi'n mynd i just wneud hwn, sy'n os pa mor anodd ydy e. Achos y theori yw, gallwn ni gyd wneud rhywbeth eitha anodd am ryw 10 munud, os ni'n meddwl bod e'n mynd i ddod i ben. So, mae hwnna'n fforso ni allan o'r inertia yna, a wedyn ni wedi cychwyn wedyn yna fe, ac i rhan fwyaf o bobl, mae hwnna'n ddigon wedyn. Maen nhw'n dod dros y darn mwyaf anodd, maen nhw'n dechrau, maen nhw'n ffindo diddordeb yn beth maen nhw'n sgrifennu am neu beth bynnag. A peth arall ni'n sôn yn byti lot ydy body doubling hefyd, chi wedi clywed am hyn, lle chi'n gofni i rhywun, wel, os chi'n fyfyrwr, falle fyddwch chi'n dewis mynd gyda rhywun i wneud studio, a tra bod nhw'n istedd yna, chi'n istedd yna, mae pobl yn ffind fel llawer haws i istedd a gweithio pan mae rhywun gyda nhw. Bod nhw ddim yn wneud yr un gwaith, sy'n rhaid bod nhw'n siarad, gallen fod yn wneud pynciau gwahanol, ond chi'n wneud fath o date gyda rhywun i fynd i'r llyfrgell, istedd lawr, gweithio am awr, 2 beth bynnag yw e. A mae pobl yn defnyddio fe am waith tŷ hefyd, chymod, fel gofyn i ffrind, gallwch chi siarad â fi tra bo fi'n sorto mas y droriau yma, neu beth bynnag yw e. Ond fath o, fi'n credu falle bod rhan ohono fe yw bod y person yna, bod y fath o co-regulation yna'n digwydd, so chi ddim yn tymlo wedyn mor pryderus, achos mae'r person yna yn sicrhau bod chi'n okay. A hefyd yr accountability hefyd mor bwysig bod y person yna cadw chi'n accountable, achos mae'n credu bod lot o bobl yn gweud. Ac yn y pen draw, dyna beth sydd yn peri y bobl orffen eu gwaith nhw, achos ar ddiwedd y dydd, mae rhywun yn mynd i ofyn iddyn nhw o ble mae'r gwaith yn dyfe, mae'r accountability yna, y trafod yw i'r rhan fwyaf o dasgau, mae fe'n dod reit ar y diwedd, a mae pobl angen yr accountability yna, tra bod nhw'n paratoi'r gwaith neu beth bynnag maen nhw'n wneud. Mae rhain yn tips really dda, a dwi'n defnyddio hwnna trwy'r amser ar y ffôn. Elliw, wyt ti'n ffeindio fe fel myfyrwyr? Ydy wedi helpu ti i gweithio gyda pobl arall, falle ffeindio fel grwpiau, study group, neu just ffrindiau yn y tŷ? Problem mwyaf fi, dwi'n ddipyn o geg fawr. So, unwaith mae'n rhywun yn dechrau dod eistedd efo fi weithio na i ddim cael ngheg. Yn yr ysgol uwchradd, oedd gennau bwysau athrawon dros yn ysgwyddau o hyd, i'r pwynt lle erbyn diwedd o'n eitha, oh my god, maen nhw mor annoying a falle. Ond rwan, swn i'n gwneud rhywbeth i gael rhywun jyst i ddweud fi cael dy geg o gweithio. Fatha, mae'r ffaith bod gen ti rhywun yn yr ysgol uwchradd na, a tra ti yn y foment, ti dda, shut up, dwi'n ffain, na i just get it done rhywbryd. Ond rwan, ti'n sylwi, dwi'n cael di wneud. Dwi actually angen y llais na i ddal fi lawr a byth fi'n neud o. Molly, ti wedi touch ar hynna, really, y ffaith bod chi yn gweithio llaw rhydd, ti yw bos dy hun, so mae hwnna'n rhywbeth dych chi'n struggle efo, dim cael rhywun falle i helpu chi gyda'r accountability a dweud rhaid mae rhaid i chi wneud hwnna nawr.
Yn sicr. Tymod, i gymharu â swyddi lle dwi wedi cael bos, neu dwi wedi cael rhywun yn edrych dros gwaith fi, neu rhywun i helpu fi gyda to-do lists a pethau fel na, mae yna lot o wahaniaeth a fi really wedi stryglo ers bod yn gweithwyr llawrydd llawn amser gyda procrastineidio a pethau. Ond fi wedi hefyd, o'n i'n mynd i gweud gynnef, fi wedi ffindo fel pethau bychan sydd just yn helpu hefyd. So, hyd yn oed, anghofio am traethawdau, pethau fel na am nawr, achos fi'n procrastineiddio literally popeth fel mynd i'r tŷ bach. Fel wedys i, mae fe'n eitha extreme. Ond, tywod, enghraifft, os fi'n dod mewn i'r tŷ a fi angen hala e-byst, fi fel, don't do it later, do it now, because it's done then. Neu os fi'n rhoi laptop fi ar y bwrdd yn hytrach na yn y drar, put it away now, don't put it down, put it away. Just pethau fel na, fel mantras bach i gadw fi'n fynd, neu bydd tŷ fi'n mes, bydd bywyd fi'n mes, bydd work-life fi'n mes. Ond fi'n gwybod bod lot o bobl sy'n gweithio'n llawrydd yn stryglo gyda procrastineiddio, a achos does dim sneb to hold you accountable, mae fe'n anodd, a wedyn mae yna lot o deimladau o fod yn euog wedyn ni, a mae fe jyst yn vicious cycle, achos mae fe'n upsetting, ti'n teimlo fel, mae yna rhywbeth yn bod gyda ti, ond mae yna jyst gormod o distractions yn bywyd dyddi yma, so fi jyst moyn pawb i bod, mae fe'n normal, dych chi ddim yn weird, a mae procrastinate, mae lot o bobl yn diodd efo procrastination, a fi'n meddwl bod yn really, really good bod ni'n siarad am y peth nawr a cael ei mas yn yr open, ti'n modd? Mae fe yn. Fi'n siŵr mae lot o pobl yn teimlo yr un peth, achos ni yn byw yn byd lle mae pawb yn mynd 100 miles an hour, a ni'n edrych lan i pobl yn meddwl, dwi eisiau bil fel na, yn wedi pam ni yn y byd digodel ar-lein a dilyn pobl ar-lein, ond actually, ti'n modd, it's just one day at a time, 5 minutes at a time, 5 seconds at a time, a wneud y pethau bach na. I just wneud bywyd bach mwy haws i'n hynna'n, really, a dim rhoi gyd o'r pwys yna ar ein hun i wneud pob dim mewn un dydd. A dwi'n meddwl falle mae hwnna weithiau pam ni'n teimlo fel, oh my gosh, fi'n trio osgoi wneud achos mae fe'n teimlo fel mae llwyth i wneud, ond actually just torri lawr i kind of, just 10 munud yn sgrifennu fan hyn, neu 10 munud yn darllen rhywbeth, yn neud astudio bach yn Mhrifysgol, a neud yn small parts, I guess. Sara, yn troi ato chi, really, pa fath o cyngor bydd chi'n rhoi i pobl sy'n falle yn stryglo i dechrau tasg ac stryglo i kind of hold themselves accountable? Mae'n anodd y diwe. O'n i jyst yn meddwl, chymod, pan o'ch chi'n siarad moli fyna, but i pa mor gymleth mae bywyd modern, fi'n credu bod hwnna'n llawer o broblem hefyd, achos, chymod, blynyddoedd maith yn ôl, byddwn ni wedi bod yn gweithio lot mwy agos i'r tir, a bydde fath o'r wobre oedden ni'n cael o'r gwaith yna, oedden nhw fath o ar y pryd, chymod, o'ch chi'n gwybod, chi'n goffod sicrhau bod chi'n plannu ddigon o fwyd ac yn y blaen, ond mae traethodau, maen nhw'n dasgau mor fawr a mor cymleth, a mae'r wobre mor yn y dyfodol yn dyn nhw, so mae nhw mwy cymleth. So fi'n credu bod yn naturiol bod ni fel species really yn really stryglo, achos sa'n credu o'n ni really i fod i wneud y math ma o waith gymaint ag i ni, ond dyna di'r bywyd fodern yn dyfe. Ac o'n i eisiau sôn chydig bach hefyd yn byty'r mater o berffeithrwydd hefyd, achos dwi'n meddwl bod hwnna'n rhan mawr iawn o procrastineiddio yma, yw y ffaith bod llawer o'r rheswm pan mae pobl ddim eisiau cychwyn ar dasgau ydy mae'r llyfr perffaith allan fan nes bod chi wedi dechrau sgrifennu fe, neu beth bynnag yw, mae'r traethawd perffaith yna, chi'n gwybod beth chi eisiau gweud, unwaith ych chi'n dechrau sgrifennu ar y papur neu ar y sgrin neu beth bynnag, wedyn mae reality'n cicio fewn, a mae pobl ddim yn hapus gyda be maen nhw'n ei gynhyrchu, a maen nhw'n dysgu wedyn eto i osgoi, rhoi eu hunain yn y sefyllfa yna lle maen nhw'n teimlo, wel, dwi ddim yn berffaith. So dwi'n gweld bod procrastineidio yn ochr arall really geiniog o perffeithrwydd sydd yn fy mhrofiad i. Fi'n gweld lot o fenwod ifanc yn y brifysgol sydd yn dioddau o'r perffeithrwydd yma, sydd wedyn yn achosi nhw i fod yn ofan dechrau ar eu gwaith nhw a wneud eu hunain yn vulnerable fel
mewn ffordd rhoi eu hunain allan yna, yn dyfe dangos be maen nhw'n gallu wneud. Ie, mae yna lot o rhesymau pam ni gyd yn procrastinadu ac yn ffeindio fe just really galed i dechrau. Fi just eisiau tynnu nôl, really. Achos aeth ni cyffwrdd ar ADHD ac neuroamrywiaeth, mae Molly di sôn bach amdano fe. So Sara, sut gall rhywun falle wybod os oedd problem dyfnach i procrastination nhw ac falle maen nhw yn efo neurodiversity? Ie, wel, mae yna lwyth o fath o traits gwahanol hefyd rhinweddau mae rhywun yn... So, fi yn edrych am hyn pan mae rhywun yn dod mewn a maen nhw'n cael trafferth. Pethau hefyd, maen nhw i tueddu fod pethau gyda prosesu y synhwyrau yn aml iawn, a mae pobl yn rili ffindo fe'n anodd enghraifft os mae rhywun all yn gwrando ar music neu'n siarad yn agos iddyn nhw, maen nhw'n ffindo fe'n rili anodd fath o sgrinio hwnna allan. So, mae hwnna'n fath o fflag mawr. So, ni yn edrych am bethau tebyg hyn, ond be ni'n galw'r executive function na yn llawer fath o fwy dybryd really, na mewn pobl eraill. Mae ffrindiau nhw wastad wedi gweud, nhw wastad yn colli pethau, wastad yn hwyr. Mae yna lwyth o fath o rhinweddau mae pobl yn edrych ar. Ac wedyn, mae yna lot o fath o test ar-lein hefyd chi'n gallu mynd a edrych i weld, chymod, os sydd yn eitha da, a mewn man cychwyn. Ond sy'n ni'n gweud, os ych chi yn y brifysgol, os gyda chi ddim diagnosis, dewch i siarad gyda'n tîm hygyrchedd ni, a bydd un ym mhob brifysgol yng Nghymru. So ewch i siarad â nhw hefyd, achos mae yna gymorth am ddim gall bobl cael sydd yn werth fawr iawn. Mae werth miloedd o bunnoedd, so os mae rhywun yn meddwl falle bod gyda nhw ADHD, mae'n really werth mynd i weld os gallwch chi gael rhyw fath o diagnosis, achos yn ogystal ar medication ydych chi'n gallu gael, mae rhai pobl yn hoffi cael. Gallwch chi gael mynediad wedyn at diwtoriaid sydd yn arbenigo mewn ADHD ac yn gallu rhoi llawer iawn o gymorth i bobl, i fyfyrwyr. Ie, mae hwnna'n really bwysig i gwybod lle mae pobl gallu mynd am help, yn wedig pam dych chi falle yn prifysgol, ddim yn byw gyda teulu, yn teimlo bod bach yn unig, really. Ac, Molly, chi di sôn am y ffaith bod chi'n meddwl, falle dych chi efo ADHD, sut ydy'r traits na dych chi'n delio efo wedi effeithio bywyd ti, neu falle iechyd meddwl ti ynglyn â gweithio, ac, gwaith a cymdeithasu, sut mae hwnna wedi cael effaith? Yn ewedig yn fy mywyd gwaith a dyddiol. Mae'n upsetting achos o'n i wir am spel yn meddwl, o'n i just yn ditzy a o'n i wir yn meddwl fy mod i'n stupid a fi'n gwybod bod hwnna'n swnio'n eitha extreme, ond fi'n rhoi rhywbeth lawr a fi'n colli fe, fi'n anghofio lle mae fe, fi'n hwyr, honestly, mae'n allai cyfri ar un llaw, faint o ddigwyddiadau fi actually di cyrraedd ar amser eleni. Fi'n trio ac yn trio i drysio fe, ond be bynnag fi'n neud, I just can't. A mae hwnna'n really, really frustrating. So mae hwnna wedyn yn mynd nôl i'r, fi'n teimlo'n stupid, a wedyn fi'n procrastinadio eto, a mae fe just yn vicious cycle. Fi wedi cael flwyddyn eitha fawr, neu 2 flwyddyn eitha fawr, lot i digwydd yn fy mywyd i, lot o milestones i digwydd yn fy myd gwaith. Ond fi wir heb teimlo fel fy mod i actually wedi cyflawni unrhyw beth, achos fi ddim gyda'r capability i sylweddoli pan fi actually di wneud rhywbeth dda. A falle mae hwnna'n problem gyda procrastinadio hefyd. Falle dydw i ddim yn cael y dopamine yna fel dylse fi. Ond o'n i ddim yn sylweddoli falle taw ADHD oedd achos mae fe'n ffaith bod neurodivergence a ADHD yn ymddangos yn fenywod yn benodol, yn hwyrach, mae'n gallu, a dyna pam does dim lot o ferched fach sydd gyda diagnosis o pethau gyda autism, ADHD. So nes I ddim sylweddoli taw falle ADHD oedd ond mae'n rili anodd i gael diagnosis o ADHD pan ti'n oedolyn yma yng Nghymru gyda'r gig. Ond mae fe wedi cael effaith enfawr yn fy mywyd i, ond ers fi sylweddoli taw falle ADHD oedd fi wedi gallu dechrau
bod fel, right, I'm not stupid, sydd di helpu fi gyda'r teimladau o iselder. Allwn ni jyst ategu rhywbeth at hwnna, Molly. Ti'n sôn am beth i pa mor anodd ydi cael diagnosis a bys ni'n cytuno. So pan mae'n students ni'n dod fewn, neu myfyrwyr ni'n dod fewn ac yn cael y sgwrs yma, falle fi yw'r person cyntaf sydd wedi awgrymu iddyn nhw taw hwn ydi beth sydd yn mynd ymlaen, ac erbyn hynny maen nhw wedi gadael yr ysgol. Mae'n rili anodd cael diagnosis fel ti'n gweud. Beth yn ni'n tueddu, ac mae'n cymryd fel 2-3 blynedd neu rhywbeth, erbyn hynny bydde'r myfyrwyr wedi gadael y brifysgol, so bydde fe'n rhy hwyr i gael y diagnosis erbyn ni. So beth ni'n tueddu awgrymu, edrych ar aseswyr preifat, a sdim rhaid i chi gael diagnosis llawn ar gyfer wneud cais ar gyfer disabled students allowance, ydy beth sydd yn talu am yr help ychwanegol yn y brifysgol. So gallwch chi gael diagnosis a ddysgiadol am tua £500 sydd yn dipyn o arian wrth gwrs i fyfyrwyr, ond wedyn mae hwnna'n rhoi mynediad wedyn at llawer iawn o gymorth sydd yn gostus iawn ac sy'n gallu gwneud y gwaniaeth a gweud y gwir rhwng gadael y brifysgol gyda gradd a gadael y brifysgol heb radd. Felly mae fe werth buddsoddi yn hwnna os ych chi'n meddwl taw bod hwn yn ddiagnosis a bydde falle'n berthnasol i chi. Allai, a just, oedd Sara'n sôn gyna am, menywod yn benodol, mae hi'n gweld merched a menywod yn procrastinaddio achos dyn nhw ddim yn gallu neud rhywbeth yn berffaith. Fi wir yn meddwl bod cyfryngau cymdeithasol, mae cyfryngau cymdeithasol yn atebol am lot o bethau pan mae'n dod i procrastination a pethau. Ond rhywbeth fi'n gweld yn aml iawn ar cyfryngau cymdeithasol yw'r syniad yma o berffaithrwydd. Fi'n gweld reels trwy'r amser, like, a day in the life, like, come and do this with me. A mae'n lot o bobl yn hynod o frysur. A fi yn bersonol, fi ddim yn gwybod am bawb arall yn y galwad yma, ond fi di edrych ar y fideos yna o blaen pan fi'n mynd trwy, like, real bad procrastination phase. A mae'r teimlad o euogrwydd sy'n codi wedyn ni. Fi fel, wel, mae'r person yma yn wneud hyn ac yn mynd mas a maen nhw mor brysur a fi jyst yn eistedd yma a fi ffili symud. Fi jyst moyn gweud hefyd, mae'n bwysig i gymryd breaks hefyd. Dwi ddim yn dydyn ni ddim yn peiriannau. Dwi ddim yn bosib i weithio trwy'r amser. Dwi ddim yn bosib, yn enwedig os ti'n fyfyrwyr, i sgwennu traethawdau 24/7. A mae rhaid i chi cymryd breaks mwyn bod yn productive, mwyn wneud y gwaith yma. Mae yna gwahaniaeth rhwng procrastination a, just being lazy and not doing anything, a maen nhw'n gwahanol, so mae rhaid cymryd breaks hefyd. Mae'n iawn i, like, cymryd time out. Ond i just mae'n gweud hynny hefyd, achos mae'r syniad yma o berffaithrwydd yn gallu achosi procrastination a teimladau o iselder a euogrwydd hefyd. Gai jyst dweud, yn amlwg sgenaid ar y funud, dwi'n dweud ar y funud achos mae hwn di wneud i fi godi amball cwestiwn am yn hun, ond ar y funud sgenai ddim fath o ADHD na'n byd felly. Ond mae'r ffaith dwi heb sylwi tan rwan pa mor eithafol mae procrastination yn medru bod. O'n i'n meddwl cynt na jyst problem fi ydi, a problem fi ydi o'n i'n sylwi bod fi'n neud hyn yn wrong, ond o'n i wastad yn rhoi yn hyn lawr am y peth. O'n i thought, ti ddim yn gwneud digon da, ti'n mynd trio, so sim a gna stwff. Pan rwan, dwi jyst yn fatha, iawn, cyn gwneud i'n byd, cyn dechrau ddod i ddygymod o'r beth, mae rhaid chdi acceptio fo. Unwaith ti'n acceptio fo, wedyn fyddi di fynd ymhellach, ond tan ti'n acceptio fo, ti'n stuck yn yr un loop o wneud dy hun deimlo'n isel sydd wyt ti'n actio. Pan go iawn, mae yna bedair yn fyma sydd yn ymwybodol o procrastination, sydd yn deud lot. Na, mae fe'n really yn actyn ar y peth. Fi'n meddwl, yn edrych at, fel, mae Molly di sôn am y cyfryngau cymdeithasol, a wedyn gyd o'r pwysau sydd yn prifysgol, pwysau dydd i dydd, dyn ni gyd yn profi. Mae fe yn really bwysig i ffeindio amser i cael bach o pause a break, a dyna be o'n i eisiau symud mlaen i actually, Molly. Chi wedi sôn am y ffaith bod ni ddim gallu neud yn rhywbeth, ond actually mae fe'n really bwysig i cael y gorffbwys bwriadol na, a ni actually yn cymryd break, yn cymryd pause, i edrych ar ôl yn hunan ofal. Felly, yw hwnna rhywbeth gallwch chi wneud yn dda yn lun â prifysgol? Wyt ti'n gwybod sut ti wahaniaethu rhwng cymryd pause sydd yn angen a wedyn just syrthio mewn falle i procrastination neu'r constant scrolling? Na, dwi'n methu.
cychwyn Mhrifysgol am mae'r darlithwyr yn gyn deitha chdi fatha, iawn, da chi'n mynd i gael tasgau, da chi'n mynd i gael asesiadau heriol, mae rai chi ddysgu be i wneud efo'ch amser, ond sut da chi'n penderfynu stydio, so fysa chi'n medru stydio am ryw, ond na rei hyd o'n dweud fatha, stydio am hanner awr, fyddwn ni'n cymryd 10 munud o brec. Ond be dwi'n mynd i wneud yr 10 munud yna, ond mynd ar ffôn fi. A wedyn, be sy'n mynd i end i fyny, does o'n byd arall yn cael ei wneud. Dwi rioed, dwi'n medru cymryd brec wrth stydio. Fatha, yn yr run-up ar gyfer aroliadau blwyddyn 13, o'n i di gorau gadael tŷ achos fedra i'n gweithio adra, dwi'n gwybod hynny. Fedra i ddim wneud fath o waith adra. So, o rhaid i fynd i llyfrgell Gaergybi, a fyswn i'n cyrraedd fanna, fath o fyswn i'n wneud yn yr ysgol, am tua 9:30 bora, a wedyn, swn i'n gweithio o 9:30 tan tua 12:30 os nad 1, mynd allan i nôl cinio, nôl yn llyfrgell weithio tan tua 4, a dyna'r unig ffordd o'n i'n medru gweithio. Cys unwaith swn i'n stopio, neu unwaith swn i'n hyn o'n cael pip ar ffôn fi, sy'n o'r genod eisiau rhywbeth, wedyn so hwnna'n train conversation, neu mae'r group chat blowing up, ond wedyn dwi'n fatha involved yn hynna pan dwi'n fatha, na, dwi angen ei pellter, a once again, pellter i ffwrdd o ffôn fi, achos mae ffôn fi yn lethal, ond mae eisiau gwneud y pellter na o dyma'r zon dwi'n mynd i sticio iddo fo, ac unwaith dwi'n camu allan o'r zon am yna jans na i'm dod yn ôl, neu na i ddim dod yn ôl mor focused. Mewn ffordd, ti'n sôn am beth i rhywbeth fel, maen nhw'n galw chunking, chi wedi clywed chunking o'r blaen fel time chunking, so am amser yma o ffocws, falle chi'n cael 2 awr, chi'n jyst yn marcio fe ffwrdd yn eich calendar, a dyna'r unig beth ych chi'n ceisio wneud. So mae gwahanol technegau yn gweithio i gwahanol bobl, so mae'r Pomodoro technique yn hollol wahanol i hwnnw, achos mae'n sôn am beth i wneud rhywbeth yn 15 munud, ond mae time chunking yn wneud rhywbeth am 2 awr, so i rhai pobl mae hwnna'n gweithio'n dda. Ac wedyn, o'n i'n mynd i ychwanegu Molly pan o'n ti'n siarad gynnau, yn byti fath o gweithio mas pryd yw'r amser eich chi'n gallu bod yn fwyaf gweithgar hefyd, achos mae hwnna'n wahanol i llawer iawn o bobl. I rai o bobl, i fi yn bersonol, gweithio'n arbennig o dda peth cyntaf yn y bore, a hefyd rhwng tua 4 a 7, dwi'n gweithio'n dda. 2 o'r gloch, forget it. Dwi gyda fi ddim fath o concentration o gwbl. So dwi'n gwybod i fath o sicrhau ar yng nghalendar i bod fi'n trio gweld cleientiaid yn y bore pan dwi yn gallu canolbwyntio'n well, a wedyn diwedd y prynawn. Ond ar ôl cinio, fyddai'n teimlo fel cwmpo i gysgu, a dyw hwnna ddim yn dda i neb. So mae'n byti nabod eich hun hefyd a gwybod beth sy'n mynd i weithio i chi. Yn bendant. A Molly, ni wedi sôn am faint mor bwysig mae fe i cael y rest. So, ydy hwnna rhywbeth ydych chi'n stryglo efo, i cael y balance na rhwng cael gorffwys bwriadol a procrastinating? Yn bendant, achos mae schedule a dyddiadur fi dros y lle i gyd. Fi'n gweithio yn y nos, ond fi hefyd yn gweithio yn y dydd. Weithio mae hi'n gallu bod yn anodd i ffindo rhyw fath o patrwm, taw hynny yw'r gair cywir, lle dwi'n gallu cael break, a mae'n gallu bod yn anodd i gael y gydbwysydd yna o I'm going to get a break here, neu fi'n mynd i wneud hyn yma, achos mae popeth just dros y lle i gyd. Ond os dych chi yn y brifysgol, a dych chi'n gwybod pryd mae darlithiau chi'n mynd i fod, pryd mae seminars chi'n gallu fod, falle mae fe jyst yn syniad da i roi yn y dyddiadur, physical yn y dyddiadur, blocked out, achos fi'n mynd am break. Fi'n mynd i coffee shop, fi'n mynd i eistedd, fi'n mynd i cael lawr, neu hyd yn oed o fi'n mynd i bloco mas hanner awr just i scrollo ar ffôn fi, gael e mas o'r ffordd, ond ar ôl hynny fi'n mynd i weithio. Ar gyfer lot o bobl, fi'n gwybod bod y strwythyr yna, cael strwythyr solid fel yna yn gweithio, ond ar gyfer rhywun fel fi sydd gyda strwythyr sydd dros y lle i gyd a work-life sydd dros y lle i gyd, mae fe bach mwy anodd, ond wrth mae amser yn mynd ymlaen, fi wir yn ffindo hi'n mwy haws i ffindo llefydd i gael brec bach i reoli amser fi yn fwy synhwyrol. Dwi'n rhywun defnyddio fel apiau i reoli eich mynediad at eich ffôn chi, achos dwi'n defnyddio app ac mae fe'n cuddio'r cyfryngau cymdeithasol rhagddo fi, so pan fi'n edrych ar ffôn fi, dwi'n gallu gweld yr eiconau sydd yn help mawr, ac hefyd, mae jyst yn troi nhw off trwy dydd. So dwi yn gallu troi nhw ymlaen, ond dwi gorfod mynd trwy 2 neu 3 gam arall cyn bod fi'n gallu cael mynediad at nhw. So fi gorfod dweud bod fi eisiau
fath o goresgyn y bloc sydd arnyn nhw, a wedyn mae'n rhoi 10 eiliad i fi tra bod fi goffod aros. So mae just chydig bach o rhwystyr sydd yn gallu helpu llawer iawn o bobl hefyd, just i fath o, mae'n rhoi'r fath o amser i chi, fath o check mewn dych chi'n, efe hwn ydi beth fi really eisiau wneud, neu o'n i just wneud achos bod fi'n pigo ffôn fi lan ac yn edrych arno fe heb feddwl. Ie, dyna'r peth, achos ni wedi darllen o blaen, fi wastad pan fi falle yn aros i talu am bwyd yn y siop, neu aros am taxi neu unrhyw beth, like that time just ar ben fi hunan yn y cyw neu rhywbeth. Nawr fi just yn scrollio, fi just ar ffôn fi, ond actually dyna amser pam dych chi'n kind of daydreaming a meddwl am syniadau, wedig os dych chi'n gweithio yn y byd kind of creative fel fi am Molly, mae'n gret i cael y amser yna o just meddwl a dim just procrastinating yn neud rhywbeth arall. A dwi'n meddwl yn y byd digidol ma, ni yn colli just y amseroedd na o just eistedd a cael yr kind of gorffwys bwriadol o just eistedd yn dywelwch, dim ar y ffôn, dim ar y laptop, dim yn gwylio rhywbeth ar Netflix, ond just eistedd gyda'i meddyliau ni, a mae hwnna gallu bod yn ffordd o hunanofal, really, o edrych ar ôl ein hun a edrych ar ôl iechyd meddwl ni hefyd. Yn sicr. Fi hefyd, mae'n bwysig i ddysgu siwr i fod yn iawn gyda hynna hefyd. Mae'n byd sy'n llawn sŵn, llawn pethau. Mae bywyd yn brysur, fi'n cytuno, Jess. Mae'n bwysig i ddysgu i fod yn iawn gyda just ti a cael time out. Dim ffôn, nothing. Just relax. Ie, yn bendant. A elliw, fel myfyrwyr, oes na unrhyw dactegau sydd yn gweithio i ti i trio osgoi yr procrastinating a just cael bach o amser ar eich hunan, neu bach o amser i just canolbwyntio ar dy gwaith? Mae'r app Flora, o'n i yn ystod lefel A, o'n i a genod adra, oedden ni gyd efo Flora fatha app. So, be oeddech chi'n neud? Oeddech chi'n mynd ar yr app ac oeddech chi'n deud iawn, dwi eisiau gwneud rhyw 20 munud o waith. So, oeddech chi'n deud 20 munud ar hwnna. Ac oeddech chi'n cael dewis blodyn oedd yn cyd-fynd efo'r 20 munud yna. So, wedyn, oedd yr 20 munud wrthi, oeddech chi'n rhoi ffôn chdi ochr. Ac os sa'ch chi'n mynd ar ffôn chdi am rhywbeth 5 to 10 seconds, sa'ch chi'n lladd, you've killed the plant. A wedyn o hwnna oce, na i ddim mynd ar ffôn fi eto, dwi'n dechrau eto, a wedyn oedd na gystadleuaeth rhwng fi a'r genod oedd pwy oedd efo'r gardd gorau hefo'r blodau mae gyd, a pwy oedd i'n neud y mwy amser o stydio. A mae o'n swnio mor stupid, ond oedd o genuinely'n gweithio. Lle rwan, dwi'n meddwl bod dwi wedi cael mor stuck yn y rabbit hole o procrastination. Dwi'n dweud, oh well, I killed the plant, moch gynnau. Mae'n swnio'n awful, ond adag yna oedd o'n rili gweithio. A dwi'n gwybod fatha, unwaith roed ymhen lawr yna fo, dwi'n dweud, paid o'n wirion, mae o'n mond yna mwyn gwneud siw bod chdi ddim mynd ar ffôn chdi. Mae o'n gweithio. Ond mae'n just stwff bach fel yna, fatha, mae music hefyd. Unwaith dwi'n gwrando ar music neu fath, fatha specific o music, dwi'n dweud, iawn, leave me be, dwi just eisiau eiliad, wneud ffôn mi mynd ar yr ochr. A dwi'n dim drwg, ond dwi'n caru canu, a pan dwi'n canu, does am pwynt i fynd ar ffôn mi na byd. So dyna ydi fatha, hwnna di main ffordd fi o cael ei ffwrdd o bob dim, dwi'n mynd i ganu, mae'n swnio'n awful, mae'n swnio'n mor sad, ond dwi'n just yn mynd i ganu. A pan dwi'n byw yn Pantycelyn, pan mae pobl yn byw bob ochr i fi, ag uwchben, ag ydyn fi, fedra i ddim really canu, sydd ddim yn really'n helpu. Ond dyna pryd dwi wedi sylwi fatha faint dwi yn canu. Mae just y stwff bach, chwarae piano, chwarae gitar, mae cerddoriaeth yn cael fi just, mae'r byd rhwng fi just yn stopio. Ie, dwi'n meddwl dyna'r pwysigrwydd, really. Just yn ffeindio beth sy'n gweithio i ni yn personol i helpu ni. Ac cwestiwn olaf, really, Sara, i rhywun falle sydd yn gwrando a meddwl, sut ydw i'n ffeindio mas beth sydd yn gweithio i fi? Be yw'r cam gyntaf i pobl? Os mae hwn yn broblem chi, fath o ffindio'ch tribe chi, fi'n credu, ffindio bobl sydd yn, mae yna gymuned allan yna sydd yn fywiog, sydd yn siarad am gwahanol ffyrdd o ddelio gyda fe, so mae'n rili dda i gael yr hunan ymwybyddiaeth yna, i meddwl, reit, mae gyda fi'r broblem yma, a wrth gwrs, chi ddim ar eich pen eich hunan, mae pawb o bryd i'w gilydd yn stryglo gyda pethau yma, ond wedyn, rhannu'r syniadau, gweithio mas beth sydd yn dda i chi, falle cadw dyddiadur, rhywbeth fel na, neu amser fath o i edrych yn ôl ac edrych ar beth sydd wedi gweithio. Achos, mi'n cael yr argraff o sgwrs yma bod pobl yn meddwl, o'n i efo'n wneud hwnna, hwnna efo'r gweithio'n dda i fi. So mae siarad am y peth yn gallu bod yn rili ddefnyddiol. Neu ewch i weld cwnselydd.
yn y brifysgol. Mae hwnna'n lle da hefyd i ddechrau. Fel ni wedi sôn, mae lot o cymorth mas yna, lot o tips a tricks, a gobeithio bod chi wedi dysgu bach o tips wrth gyd o gwestiwn fi heddi. Felly diolch yn fawr iawn i Sara, Molly a Elliw am ymuno gyda fi. Diolch unwaith eto i'r gwestiwn heddiw, Molly ac Elliw, a diolch i'n cwnselydd Sara Childs. Cofiwch am wefan myf.cymru am bob math o wybodaeth am iechyd a lles myfyrwyr. Jess Davies ydw i, ac mae'r podlediad yma yn gynhyrchiad gan Bengo Media ar ran Mhrifysgol Bangor, Mhrifysgol Aberystwyth a Mhrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. Ariennu'r sgwrs gan y Comisiwn Addysg Drydyddol ac Ymchwil. Yn tan y tro nesaf, ta-ra!